Dans les rues pluvieuses de Paris, où l'amour se noie souvent dans les flaques de regret, Julien m'a regardé ce soir-là avec des yeux qui hurlaient un adieu silencieux. Je suis fatigué. Alexandre? A-t-il murmuré? Sa voix brisée comme un vinyle rayé sous la pluie battante de Montmartre. Et moi? Le cœur en lambeaux. J'ai tourné les talons, laissant derrière moi 7 ans de baisers volés et de promesses chuchotées, sans imaginer que c'est lui qui ramperait plus tard pour me ramener à la vie. Je m'appelle Alexandre Duval. Un graphiste de 32 ans originaire de Lyon. Mais Paris m'a adopté il y a une décennie avec ses lumières impitoyables et ses cœurs affamés. Julien Laurent, 34 ans. Né à Marseille avec l'accent chantant du Sud qui masquait ses tempêtes intérieures. Était mon encre et ma tempête. Nous nous étions rencontrés 7 ans plus tôt, lors d'une exposition d'art contemporain dans le Marais, où les murs suintaient de couleurs vives et où nos regards s'étaient accrochés comme des aimants. Il était conservateur au Louvre. Un homme aux mains fines qui caressait les toiles comme des amants. Et moi, avec mes esquisses folles sur des carnets usés, j'avais vu en lui la muse que je n'attendais pas. Notre premier baiser, sous les néons roses d'un bar gay caché rue des Archives, avait scellé un pacte, ensemble, contre le monde qui nous tolérait à peine. Ces 7 années avaient été un tourbillon. Les matins où nous nous réveillons enlacés dans notre petit appartement du quartier latin, avec l'odeur du café frais et le ronronnement distant du métro. Les soirées où Julien me racontait les secrets des tableaux de Delacroix. Ses doigts traçant des motifs invisibles sur ma peau, tandis que je lui dessinais des portraits volés, capturant la courbe vulnérable de son cou. Nous avions voyagé, un été à la Côte d'Azur, où les vagues de la Méditerranée avaient lavé nos peurs d'être vus. Main dans la main sur la plage de Nice, défiant les regards curieux. Un hiver à Strasbourg, sous la neige alsacienne, où nous avions dansé dans les marchés de Noël, nos souffles formant des chœurs dans l'air froid. Paris, notre ville éternelle, nous avait vu rire aux terrasses des cafés, nous disputer pour des riens comme quand il oubliait nos anniversaires, ou quand je rentrais trop tard de mes nuits blanches au studio mais toujours nous revenions l'un à l'autre. Plus fort, plus nus. Pourtant, sous cette idylle, des fissures s'étaient creusées. Julien, avec son job au musée qu'il absorbait comme un tourbillon, portait le poids d'une famille conservatrice à Marseille qui feignait l'acceptation mais murmurait des prières pour guérir son fils. Ses appels mensuels à sa mère, remplis de silence lourd, le laissaient vider, les yeux rougis. Moi, je luttais contre mes propres démons, une enfance à Lyon marquée par un père absent et une mère qui m'avait chassé à 16 ans quand elle avait surpris mes premiers regards volés sur un garçon du lycée. Tu n'es pas mon fils, avait-elle craché? Et depuis, j'avais bâti des murs autour de mon cœur, que seul Julien avait su fissurer. Nos nuits d'amour étaient intenses. Fiévreuses ses lèvres sur les miennes dans l'ombre de notre chambre. Nos corps entrelacés comme des racines cherchant la lumière mais le matin ramenait les ombres, ses migraines chroniques. Mes insomnies créatives. Et cette fatigue invisible qui rongeait notre flamme. Ce soir fatidique d'octobre, sous un ciel de plomb qui pleurait sur les toits de zinc, tout a basculé. Nous dînions dans notre bistrot préféré, le Petit Zinc, près de la place Saint-Michel, où les serveurs nous appelaient « les amoureux » avec un clin d'œil complice. Julien avait commandé son habituel bœuf bourguignon. Mais il picorait, les yeux perdus dans son verre de vin rouge. Alex,
On doit parler. A-t-il dit enfin? Sa voix un fil tendu prêt à rompre. J'ai senti mon estomac se nouer. Comme ces fois où un client annulait un contrat à la dernière minute. Qu'est-ce qui ne va pas? Ai-je demandé. Ma main cherchant la sienne sous la table. Il a retiré sa paume doucement. Comme si toucher ma peau le brûlait. Je suis fatigué. Fatigué de tout ça. De nous. De prétendre que ça marche encore. Ces mots m'ont frappé comme un coup de poignard dans les côtes. Fatigué? Après 7 ans où j'avais porté nos rêves à bout de bras? Les voyages que j'avais planifiés pour le distraire de son burnou? Les nuits où je l'avais tenu pendant qu'il pleurait sur l'épaule de l'incompréhension familiale? Les matins où je cuisinais ses croissants préférés pour chasser ses cauchemars? Prétendre, ai-je répété. La voix rauque. Sentant la colère monter comme une marée. Tu parles de nous comme d'un mensonge? Il a baissé les yeux. Ses épaules s'affaissant. C'est pas toi? Alex. C'est moi. Le boulot? La famille? Cette ville qui nous étouffe. J'ai besoin d'espace. De respirer. Respirer sans moi? L'idée m'a traversé comme un éclair. Me laissant tremblant. J'ai payé l'addition d'une main fébrile. Et nous sommes sortis dans la nuit humide. La Seine charriait ses secrets sous les ponts illuminés. Indifférente à notre drame. Devant notre immeuble haussmannien. Avec ses balcons fleuris fanés par l'automne. J'ai explosé. Si tu es si fatigué. Va. Pars. Trouve ton oxygène ailleurs. Les mots étaient sortis durs. Plus durs que je ne le voulais. Mais la douleur les avait aiguisés. Il a hoché la tête. Les larmes coulant enfin. Et a murmuré, peut-être que c'est mieux comme ça. Puis il est monté. Me laissant seul sous la pluie. Le cœur cognant comme un tambour de guerre. J'ai marché cette nuit-là. Des heures entières. Traversant le pont Neuf où nous avions gravé nos initiales un soir d'ivresse. Longeant les quais où nous avions fait l'amour pour la première fois contre un mur froid. Ignorant les passants. Paris. Ma belle indifférente. Me renvoyer mes reflets brisés dans les vitrines des librairies fermées. À l'aube. Trempé et gelé. J'ai atterri chez mon ami Lucas. Un drag queen excentrique du Pigalle qui m'avait toujours traité comme un frère. Ma chérie? Qu'est-ce qui t'arrive? A-t-il lancé en m'ouvrant la porte. Son wig rose de travers. Je me suis effondré sur son canapé recouvert de paillettes. Sanglotant l'histoire comme un enfant perdu. Il est fatigué de moi. Ai-je octé. Lucas m'a serré contre lui. Son parfum de vanille et de tabac me rappelant que l'amour, même brisé, laisse des traces parfumées. Laisse-le mariner. Alex. Les hommes comme Julien reviennent toujours quand ils sentent le vide. Les jours suivants ont été un brouillard de survie. J'ai annulé mes rendez-vous au studio, prétendant une grippe. Et me suis enfermé dans l'appartement de Lucas, entouré de ses robes à sequins et de ses vinyles de Dalida. Chaque notification sur mon téléphone était une torture, un like sur Instagram de Julien sur une photo d'un collègue. Un appel manqué de sa sœur qui ne savait rien. J'ai erré dans les rues, évitant le marais où chaque café nous évoquait. Le Louvre où il travaillait encore. Sûrement en souriant à des touristes comme si de rien n'était. La nuit. Les souvenirs me hantaient, son rire rauque quand je le chatouillais.
La façon dont il murmurait « Je t'aime » en Provence. Sa main dans la mienne lors de notre première Pride. Où Paris explosait en couleurs arc-en-ciel et nous nous sentions invincibles. Une semaine plus tard. Alors que je tentais de reprendre le travail. Un colis est arrivé au studio, une boîte ficelée avec soin. Contenant mon carnet de croquis préféré. Celui où j'avais dessiné nos voyages. Dedans, une note, je n'arrive pas à dormir sans toi. Reviens. Mon cœur a bondi. Mais la colère l'a étouffé. Fatigué? Et moi? Alors? J'ai rangé la note sans répondre. Me jetant dans un projet fou, une série d'illustrations sur l'amour perdu. Inspirée par notre histoire. Que j'ai soumise à une galerie du Bastille. L'exposition s'est montée en urgence. Et le vernissage a eu lieu un vendredi pluvieux. 2 semaines après la rupture. La salle bourdonnait de critiques et d'amis. Lucas en première ligne avec un verre de champagne. Me présentant comme « le génie brisé qui transforme la douleur en art ». C'est là que Julien est apparu. Comme un fantôme dans la foule. Vêtu d'un costume sombre qui soulignait sa silhouette élancée. Les yeux cernés. Il s'est approché timidement. Un verre à la main qu'il n'a pas bu. Alex. Ces dessins. C'est nous? N'est-ce pas, a-t-il dit. La voix tremblante devant une esquisse de nous deux sur la plage de Nice. Nos corps enlacés sous le soleil couchant. J'ai hoché la tête. La gorge serrée. Oui. Et ça fait mal. Il a tendu la main, effleurant mon bras. Je sais. J'ai été un idiot. Fatigué? C'était une excuse. J'avais peur. Peur de m'engager pour toujours. Peur que ma famille nous brise. Peur de ne pas être assez pour toi. Les mots se bousculaient. Et pour la première fois, j'ai vu sa vulnérabilité nue. Sans masque. Nous avons parlé toute la nuit. Après la fermeture de la galerie. Perché sur un banc du jardin des Tuileries. Sous les statues impassibles. Il m'a avoué ses crises d'angoisse au musée. Ses nuits blanches à imaginer une vie sans moi. Son appel à sa mère où il avait enfin crié « Je l'aime ». Et c'est tout. Brisant le silence familial pour la première fois. Moi? J'ai lâché mes propres peurs, la crainte d'être abandonné comme par mon père. L'envie de fonder une famille malgré les lois qui nous compliquaient la vie. Nos larmes se sont mêlées à la brume matinale. Et quand il m'a embrassé? Doucement? Comme au premier jour. J'ai senti la fatigue s'évaporer. Remplacée par une tendresse renouvelée. Mais le chemin du retour n'était pas linéaire. Les mois suivants ont été un ballet délicat, des thérapies de couple avec un psychologue LGBT-friendly dans le 11e arrondissement. Des week-ends à la campagne normande pour guérir nos plaies. Julien a pris un congé sabbatique. Voyageant seul à Marseille pour confronter sa famille un face-à-face tendu ou sa mère. Les yeux rougis, a fini par serrer dans ses bras le garçon qui rend mon fils heureux. Moi? J'ai exposé mes dessins, transformant notre douleur en message d'espoir pour la communauté. Des toiles qui parlaient de résilience queer dans une France encore fracturée par les préjugés. Aujourd'hui, 7 mois après ce supplié sous la pluie non. Après ce retournement qui nous a sauvés. Nous marchons main dans la main le long de la Seine. Planifiant un avenir où l'amour n'est plus une fatigue. Mais une force. Paris. Avec ses ponts et ses secrets. Nous a vus tomber et nous relever. Prouvant que l'amour vrai
Celui qui supplie et pardonne est le plus indestructible. Et dans ses yeux, je vois non plus la lassitude, mais une flamme éternelle. Celle qui m'a conquis il y a 7 ans. Et qui brûlera toujours. Les ombres du passé ne s'effacent pas si facilement. Et notre réconciliation n'était que le début d'une danse plus périlleuse. Quelques semaines après notre nuit aux Tuileries, une lettre est arrivée pour Julien au musée, une invitation à une conférence internationale à Berlin sur l'art baroque. Avec une bourse généreuse. C'est une chance. Alex, m'a-t-il dit, les yeux pétillants pour la première fois depuis des mois. Mais Berlin signifiait 3 semaines d'absence. Et moi, encore fragile. Je sentais l'angoisse remonter comme une marée noire. Et si l'espace que tu voulais? C'était ça? Loin de moi, ai-je murmuré un soir. Alors que nous dînions sur notre balcon minuscule. Les lumières de Notre-Dame scintillant au loin. Il m'a pris dans ses bras. Son souffle chaud contre mon oreille. Non. Mon amour. C'est pour nous. Pour grandir ensemble. J'ai cédé. Mais les nuits avant son départ ont été fiévreuses, nos corps se cherchant avec urgence. Comme pour graver chaque caresse dans la mémoire. Le jour de son vol. À l'aéroport Charles de Gaulle. Je l'ai embrassé longuement, ignorant les regards des voyageurs pressés. Appelle-moi tous les soirs. Ai-je supplié? Et il a ri doucement, chaque minute. Si tu veux. Les premiers jours sans lui furent un vide hurlant. Paris. Sans sa présence. Redevenait hostile, les couples hétéros main dans la main me rappelaient notre précarité. Les articles sur les droits LGBT dans le monde soulignaient nos luttes persistantes. Je me jetais dans le travail. Esquissant des scènes de séparation, un homme seul sur un quai de métro. Un autre sous la tour Eiffel. Ombre solitaire. Lucas m'entraînait dans ses soirées au Queen. Le club mythique du Pigalle. Où la musique techno pulsait comme un cœur affolé. Danse? Ma belle. Laisse Berlin crever de jalousie, criait-il par-dessus la foule arc-en-ciel. Mais au milieu des corps en sueur, je ne voyais que le fantôme de Julien. Sa silhouette se fondant dans les lasers. Puis, le 5e soir. Un appel manqué, un message vocal de Julien. La voix hachée par l'émotion. Alex. Il y a quelqu'un ici. Un conservateur allemand? Lucas. Il m'a embrassé après la conférence. J'ai reculé. Mais je me sens si confus. Pardonne-moi. Mon monde s'est écroulé. Confus? Après nos promesses? J'ai raccroché sans répondre. Le téléphone glissant de mes mains tremblantes. La nuit fut un cauchemar, vision de lui dans les bras d'un inconnu blond. Riant dans les Biergarten berlinois. Oubliant nos 7 ans. Le lendemain, j'ai bloqué son numéro. Me réfugiant chez Lucas qui, pour une fois, n'avait pas de mots légers. C'est la peur qui parle en lui. Alex. Mais toi? Protège-toi. Julien est rentré plus tôt. Atterrissant un matin pluvieux où je peignais furieusement dans mon studio. Les toiles éclaboussaient de rouge sang. Il a frappé à la porte. Le visage défait. Une valise à ses pieds. Laisse-moi entrer. S'il te plaît. J'ai ouvert. Les yeux gonflés de larmes non versées. Confus avec Lucas?
C'était ça? Ton espace, ai-je hurlé. La voix brisée. Il s'est agenouillé. Littéralement? Sur le parquet taché de peinture. C'était une erreur. Une seconde de faiblesse. Il m'a approché. Et j'ai pensé à nous. À nos doutes. Et j'ai failli. Mais je me suis sauvé. Alex. Je suis rentré pour toi. Ses sanglots étaient sincères. Déchirants. Et malgré la rage. Mon cœur a fléchi. Nous avons crié. Pleuré. Puis fait l'amour sur le sol froid. Un mélange de pardon et de possession. Jamais plus. A-t-il juré? Ses lèvres contre ma peau. Mais la confiance était fissurée. Et les semaines suivantes. Nous avons navigué sur des eaux troubles, des disputes sur ses voyages futurs. Mes jalousies exacerbées. Des séances de thérapie où notre psychologue. Une femme trans bienveillante nommée Héloïse. Nous forçait à creuser les racines de nos insécurités. L'amour LGBT n'est pas plus fragile. Mais plus testé, disait-elle. Julien a commencé un journal. Écrivant chaque soir ses pensées pour moi. Des pages remplies de regrets et d'amour cru, sans toi. Berlin n'était qu'un désert gris. Pourtant, la kermesse du destin n'en avait pas fini. À Noël, sa famille nous a invités à Marseille, une première depuis notre rupture. Viens. Montre-leur qui nous sommes. M'a-t-il supplié. J'ai hésité. Les souvenirs de mon propre rejet familial encore vifs. Mais pour lui, j'ai dit oui. Le train TGV nous a emportés sous un ciel méditerranéen clair. Et à la descente, sa mère. Une femme aux cheveux grisonnants et au tablier fleuri. Nous a serrés dans ses bras sans un mot sur l'incident de Berlin. Son père, un pêcheur buriné, a marmonné un « bienvenue » en serrant ma main trop fort. Mais le dîner fut un festin, bouillabaisse fumante. Rire forcé autour de la table provençale. Le soir, sous les lumières tamisées, sa sœur aînée, Camille, m'a glissé, il t'aime vraiment. Tu sais. Il a pleuré des nuits après votre dispute. Mais la nuit de Noël, alors que nous dormions dans la chambre d'ado de Julien, ornée de posters de Zidane. Un appel a sonné, Lucas. L'Allemand, ivre et désespéré. Julien. Je ne peux pas oublier ton baiser. Reviens. J'ai entendu chaque mot. Le téléphone sur haut-parleur par erreur. Julien a raccroché. Blême. Et m'a regardé avec horreur. C'était rien. Alex. Une bêtise. Mais le mal était fait. J'ai fui dans la nuit marseillaise. Marchant le long du vieux port où les bateaux cliquetaient doucement. Les larmes salées comme la mer. Je ne peux plus. Ai-je texté? Il m'a trouvé au lever du soleil. Assis sur un banc face à la bonne mère. La basilique veillant sur nous comme une mère indulgente. Supplie-moi de rester. Ai-je dit? La voix éraillée. Et il l'a fait? À genoux sur les pavés humides. Les mots coulant comme une prière, je t'en supplie. Alexandre. Tu es ma vie? Mon port? Mon tout? Sans toi. Je suis perdu. Sa famille. Alerté par le bruit. Est sorti,
Sa mère a pleuré avec nous. Son père a posé une main maladroite sur mon épaule. Ce matin-là, sous le soleil levant de Provence, nous avons reconstruit, des vœux renouvelés. Un pacte de transparence totale. De retour à Paris, Julien a quitté le Louvre pour un poste freelance. Voyage en moins. Et moi, j'ai lancé un podcast sur les amours queer, invitant des couples comme nous à partager leurs cicatrices. Le printemps 2026 a apporté ses bourgeons roses sur les marronniers des Champs-Élysées. Et avec eux, une nouvelle épreuve qui a testé notre amour comme un feu purificateur. J'avais reçu une commande majeure, illustrer un roman graphique sur la résistance queer pendant la Seconde Guerre mondiale. Un projet qui me passionnait mais qui m'absorbait corps et âme. Des nuits blanches à la BNF. Entouré de documents jaunis sur les rafles au Marais. Les amours clandestins sous l'occupation. Julien, jaloux de ses heures volées, supportait mal mon absence. Tu vis plus avec tes fantômes qu'avec moi. Grognait-il lors de nos dîners froids. Un soir de mai, après une dispute où j'avais claqué la porte, il a disparu. Pas un mot, pas un appel. Panique. J'ai fouillé Paris, son bar préféré au Châtelet. Le parc des Buttes-Chaumont où nous pique-niquions. Même le commissariat. Imaginant le pire, un accident. Une rechute. À l'aube du 3e jour. Un texto, je suis à Lyon. Chez ta mère. Besoin de comprendre. Lyon? Chez ma mère? Celle qui m'avait rejeté? Mon sang s'est glacé. J'ai pris le premier train. Le cœur battant la chamade. Traversant la Bourgogne sous un ciel orageux. À l'arrivée, l'appartement de mon enfance. Un HLM gris du 7e arrondissement. M'a accueilli comme un fantôme. Ma mère, veuve depuis 10 ans, cheveux teints en blond fané, m'a ouvert la porte avec des yeux rougis. Alexandre. Il est venu hier. Il a tout raconté. Julien était là. Assis à la table de Formica. Une tasse de thé froid devant lui. Je voulais savoir pourquoi tu portes ce poids. M'a-t-il dit doucement. Ma mère a ajouté. La voix tremblante, j'étais jeune. Idiote. L'église. La peur. Mais c'est 7 ans. J'ai vu tes posts sur Facebook. Tes bonheurs. Pardonne-moi. Mon fils. Les heures qui ont suivi ont été un cataclysme émotionnel. Des aveux, mes cicatrices d'adolescent. Les nuits à la rue après son rejet. Les thérapies que j'avais payées de ma poche. Ma mère pleurait. Julien me tenait la main. Et pour la première fois, j'ai vu en elle non la traîtresse, mais une femme brisée par ses propres regrets. Reste pour le déjeuner? A-t-elle supplié? Nous avons mangé une quiche Lorraine fade. Mais les mots ont coulé, des rires forcés sur mes souvenirs d'enfance. Des promesses de visites futures. Julien, en héros discret, a raconté nos voyages. Nos luttes. Faisant fondre la glace. De retour à Paris ce soir-là. Dans le train qui filait dans la nuit. Nous nous sommes aimés tendrement dans un compartiment vide. Nos murmures couvrant le cliquetis des rails. Tu as risqué tout pour me guérir. Ai-je chuchoté. Il a souri, l'amour. C'est ça.
Guérir les fantômes ensemble. Mais Lyon n'avait pas tout résolu. Ma commande pour le roman graphique m'a valu une critique acerbe dans Télérama, sentimentalisme queer trop larmoyant. Accusait l'article. Touchant ma vulnérabilité à vif. Julien m'a trouvé effondré. Une bouteille de Calva à moitié vide. Ignore-les. A-t-il dit? Mais la blessure saignait. C'est alors que l'opportunité est venue, une résidence d'artiste à Avignon. Pour un mois, où je pourrais réviser mon travail en paix. Va, m'a encouragé Julien. Montre-leur. Avignon. La cité des papes avec ses remparts médiévaux et son festival théâtral. M'a enveloppé comme un manteau chaud. Là, j'ai rencontré Raoul. Un dramaturge de 40 ans. Ouvertement gai. Qui montait une pièce sur l'amour interdit. Nos discussions au café de la place Crillon ont allumé une étincelle créative, il m'a inspiré pour réécrire mes illustrations. Plus audacieuses. Plus crues. Mais les appels de Julien se faisaient rares. Son ton distant. Tout va bien, demandai-je. Oui. Juste le boulot. Une nuit. Après une représentation enflammée de Raoul. Un baiser volé dans les coulisses innocents. Artistique m'a laissé coupable. J'ai confessé à Julien le lendemain, rien de grave. Mais je me sens vivant ici. Silence assourdissant. Puis, reviens. Ou ne reviens pas. Le ton était froid. Blessant. J'ai raccroché. Furieux. Et passé la semaine à douter, était-ce ma faute? Ou la sienne? Cette boucle de suspicion? Le jour de mon retour. Avignon était en fête. Mais mon cœur en deuil. À la gare d'Avignon TGV. Julien m'attendait. Fleurs à la main des lavandes provençales. Nos fleurs talismans. J'ai eu peur. Alex. Peur de te perdre comme à Berlin. Nous avons pleuré dans la voiture de location. Roulant vers Paris sous un ciel étoilé. À mi-chemin. Dans un hôtel routier anonyme près d'Orange. Nous avons renoué, corps et âme. Riant de nos peurs. Promettant une communication sans faille. Supplie-moi si je dérape. Ai-je dit? Il a ri, toujours. Mon amour. L'été a apporté la chaleur et la guérison. Nous avons rejoint la Pride à Paris. Plus grand que jamais. Portant des badges, amour sans fatigue. Ma révision du roman graphique a été saluée. Et Héloïse, notre thérapeute, a déclaré, vous avez transformé le poison en remède. Pourtant, l'automne a frappé fort, Julien a appris qu'il était séropositif. Un test de routine après un don de sang. Comment, ai-je crié. Le monde s'effondrant. Un vieux partenaire? Berlin? Il a nié? En larmes, je ne sais pas. Mais je t'aime? Et je me bats. Les mois suivants ont été une bataille, consultation à l'hôpital Saint-Louis. Trithérapie immédiate. Mes nuits à veiller son sommeil agité. J'ai dessiné son portrait. Un homme guerrier avec des ailes d'ange. Exposé anonymement pour sensibiliser. Sa famille a volé à son secours. Sa mère cuisinant des bouillons à Paris. Son père envoyant des sardines de Marseille comme talisman. On est ensemble, murmurait-il chaque matin. Et je le croyais. Car l'amour, dans sa forme la plus brute, est une arme contre la mort.
Hiver 2026. Paris sous la neige rare. Et notre amour, forgé dans le feu, affrontait son plus grand froid. Le diagnostic de Julien l'avait changé, plus attentif, plus présent, mais hanté par la peur de me contaminer, refusant nos intimités physiques pendant des semaines. Je ne veux pas te perdre comme ça, disait-il, les yeux baissés. Moi, déchiré entre tendresse et frustration, je le rassurais avec des livres sur le VIH. Des témoignages de couples sérodifférents qui dansaient encore à la Pride. C'est gérable. Mon cœur. Avec les médocs. Indétectable. Mais la peur s'infiltrait partout. Un soir de janvier. Lors d'une gala au centre Pompidou pour les arts queer. Julien s'est effondré en public, une crise de panique. Le sol carrelé se soulevant sous lui. Les invités ont murmuré. Un ambulancier a été appelé. Et moi, le tenant dans mes bras au milieu des sculptures abstraites. J'ai hurlé intérieurement contre le destin. À l'hôpital, les médecins ont confirmé, stress exacerbé par le traitement. Reposez-vous, ont-ils dit. Rentrez chez nous. Il a sombré dans une dépression. Dormant des jours entiers. Refusant la nourriture. J'ai pris un congé. Vendant des dessins en ligne pour survivre. Et je l'ai soigné comme un enfant, soupe maison. Promenade lente au Luxembourg où les statues de reines nous veillaient. Lucas organisait des soirées câlins avec des amis de la communauté. Des projections de films comme Call Me By Your Name pour rappeler que l'amour transcende la maladie. Julien, lentement, émergeait, un matin. Il a pris son pinceau pour la première fois depuis le Louvre et a peint un autoportrait. Nu et fier. Avec une auréole de lumière. Pour toi, m'a-t-il dit. Je l'ai accroché au mur. Notre talisman. Puis, le rebondissement, une association LGBT. Act Up Paris nous a contactés pour témoigner lors d'une manif contre les coupes budgétaires en santé. Votre histoire inspire, disait-il. Terrifié mais déterminé. Julien a accepté. Le jour J, place de la République, sous une pluie fine. Il a pris le micro. Sa voix chevrotante au début. Puis ferme, j'ai eu peur. Mais l'amour m'a sauvé. Soutenez-nous. Pour que personne ne supplie seul. La foule a applaudi. Des larmes partout. Et moi. À ses côtés, j'ai senti la fierté gonfler mon poitrine. Ce soir-là, dans notre lit, nous avons retrouvé notre intimité. Prudente mais passionnée. Scellant notre résilience. Le printemps a fleuri avec espoir. Julien a rejoint un groupe de soutien au centre LGBT de Paris. Partageant ses peurs avec des hommes comme lui. Et j'ai lancé une expo itinérante, Amour fatigué. Des toiles sur la résilience queer. Voyageant de Lyon à Marseille. Sa mère a exposé avec nous un kilt brodé de nos initiales, symbolisant la famille choisie. Mais l'été a apporté une tempête personnelle, mon père, que je n'avais pas vu depuis l'enfance, a refait surface via un email, j'ai appris pour toi. Et pour Julien. Je veux rencontrer mon fils. Le choc m'a paralysé. Ce père absent, parti avec une autre femme quand j'avais 8 ans. Maintenant veuf et repentant, Julien m'a poussé, va.
Pour clore le chapitre, nous avons pris le train pour Grenoble, où il vivait. Une petite maison au pied des Alpes. Le face-à-face fut tendu, café froid. Excuse maladroite. J'étais lâche? A-t-il admis. Mais je suis fier de l'homme que tu es. Des larmes. Un Ugrède? Et un au revoir chargé d'espoir fragile. De retour. Julien m'a tenu, tu es courageux. Alex. Pourtant, la vraie épreuve vint en septembre, une offre pour Julien. Un poste de conservateur à Londres. Au British Museum. C'est le rêve. A-t-il dit? Mais ses yeux trahissaient le dilemme. Londres signifiait séparation. Visa compliqué pour couple non marié. Où on part ensemble. Ai-je proposé? Mais mon studio à Paris était ma racine. Des nuits de débat. De cartes étalées sur la table. Pesant pro et contra. Finalement. Il a refusé, sans toi. Ce n'est rien. Le choix l'a libéré. Et nous avons fêté avec un week-end à Deauville. Galopant sur la plage. Riant comme des gamins. L'automne a consolidé notre force. Nous avons adopté un chat errant. Un rouquin nommé Félix. Qui ronronnait entre nous comme un pont. Et lors d'une soirée d'Halloween au duplex. Un bar gay légendaire. Julien m'a glissé une bague simple, pas un mariage pas encore mais une promesse. Fatigué ou non. Je te choisis. Mon cœur a explosé. Et sous les déguisements extravagants. Nous avons dansé jusqu'à l'aube. L'année 2027 s'ouvrait sur un horizon clair. Mais le destin, ce farceur, avait encore des tours dans son sac. En février, lors d'une expo à la Biennale de Lyon, ma ville natale. Ironie du sort, j'ai reçu un appel de Raoul, le dramaturge d'Avignon. Alex, ta pièce inspirée de nos discussions est un hit au Festival d'Avignon. Viens la voir. Julien. Encore marqué par Berlin. A tiqué, encore lui. Mais il m'a encouragé. Et je suis parti seul. Promettant des appels quotidiens. Avignon bruissait de théâtre. Et la pièce supplique d'amour. Sur deux amants queer séparés par la distance m'a remué aux tripes. Raoul. Charismatique sur scène. M'a invité backstage pour un toast. L'euphorie du vin rosé. Les rires complices. Et un baiser plus qu'innocent. Chargé d'admiration mutuelle. Honteux. Je l'ai repoussé. Mais le mal était fait. Le lendemain, j'ai confessé à Julien par vidéo, c'était une erreur. Comme la tienne à Berlin. Silence. Puis, revient. On en parle. Le train retour fut un supplice. Mon esprit tourbillonnant de culpabilité. À Paris, Julien m'attendait au quai. Non avec colère, mais avec une valise. J'ai réfléchi. Si on veut survivre, on doit se marier. Légalement? Pour les visas? Pour tout? Mariage? En France? Depuis 2013. Mais pour nous? C'était un acte politique. Un rempart contre les vents contraires. Nous avons ri nerveusement. Et ce soir-là, planifiant une cérémonie intime aux mairies du 5e, nous avons scellé notre engagement avec une passion renouvelée.
La préparation fut un tourbillon joyeux, invitation à Lucas, en robe de mariée kitsch. À Héloïse. À la famille de Julien. Ma mère. Réconciliée. À cousine aux boutonnières. Le jour J. Un juin ensoleillé. Sous les arcs de la Sorbonne. Nous avons échangé des vœux tremblants, 7 ans de fatigue. 1000 ans d'amour. Les rires. Les larmes. Et une réception au bord de la Seine. Avec un orchestre jouant Édith Piaf. Non. Je ne regrette rien. Avons-nous chanté? Ivre de bonheur. Mais le miel n'efface pas les épines. En juillet. Une vague de chaleur suffocante a coïncidé avec une crise, Julien a eu une réaction allergique à son nouveau médoc. Hospitalisé d'urgence à Pitié-Salpêtrière. Moi. En pleine tournée promo pour mon roman graphique à Bordeaux. J'ai sauté dans un train. Arrivant en sueur et paniqué. C'est rien. A-t-il murmuré du lit? Perfusion au bras. Mais la peur m'a rongé, et si? Les nuits à son chevet. Lisant Baudelaire à voix haute. On ravivait nos peurs primitives. Récupéré? Il a insisté pour un voyage, à Saint-Malo. Pour nous ressourcer. La Bretagne. Avec ses falaises battues par les vents. Fut thérapeutique, marche sur la plage du Sillon. Crêpes au caramel beurre salé. Et des confessions au coin du feu dans un gîte isolé. Le mariage nous a sauvés. A-t-il dit? Mais c'est toi qui me sauves chaque jour. De là, une idée folle, fonder une famille. Adoption? GPA? En France? Les options étaient limitées pour les couples gays. Mais nous avons consulté une avocate au planning familial. Semant les graines d'un rêve. L'automne a apporté la célébrité inattendue, notre témoignage pour Act Up a été adapté en docufiction par France Télévisions. Supplique d'amour. Tourné dans notre appartement. Avec des acteurs ressemblant étrangement à nous. Cela nous a exposé interview dans l'eBay. Débat sur C'est à vous. Julien. Timide. À briller, l'amour queer n'est pas une fatigue. C'est une révolution. Mais la notoriété attira les trolls, menaces homophobes en ligne. Un ex de Julien refaisant surface avec des ragots. Ignore. Disais-je. Mais il sombrait. Pour le protéger. J'ai organisé une retraite, 1 mois en Corse. Île natale lointaine de Napoléon. Louons une maison près de Bonifacio. Là, au milieu des maquis parfumés, nous avons déconnecté, randonné vers des criques cachées. Nage nu sous le soleil. Et des nuits à philosopher sur l'éternité. Un soir, autour d'un feu de camp, il a supplié, promets-moi qu'on vieillira ensemble. Même fatigué. J'ai promis. Scellant avec un baiser salé par la mer. De retour, la diffusion du docu a été un triomphe, prix au FIPA. Message de soutien du monde entier. Cela a boosté mon art. Et Julien a lancé un blog sur le VIH et l'amour. Aidant des centaines. Noël 2027. Chez sa famille à Marseille. Avec ma mère invitée. Fut magique, dinde farcie. Chants provençaux. Et Félix le chat sous la table. Miaulant pour des restes. 2028. L'année de la maturité. A commencé par une joie pure, notre demande d'adoption a été acceptée pour un garçon de 5 ans. Orphané d'un accident. Prénommé Théo.
Il a tes yeux verts, a dit l'assistante sociale. Et Julien a pleuré en le tenant pour la première fois à la crèche du 13e. L'adoption. Un labyrinthe administratif en France pour les gays. Nous avait testé entretien interminable. Jugement voilé météo. Avec ses boucles brunes et son rire contagieux. Valait chaque bataille. La parentalité fut un ouragan, nuit blanche avec ses cauchemars. Journée à jongler boulot et biberon. Julien. En père gâteau. Lisait des contes provençaux, moi. Je dessinais des albums pour lui. Les aventures de Théo le courageux. Paris s'adaptait, promenade au jardin d'acclimatation. Où les autres parents nous regardaient parfois curieusement. Mais Théo's sourire désarmait tout. Pourtant, la fatigue revint. Sournoise, Julien. Épuisé par le traitement et les nuits hachées. Murmura un soir, et si je ne suis pas un bon père? Je l'ai serré, tu es parfait. Puis, le coup de théâtre, une offre pour moi. Une bourse à New York pour un workshop sur l'art queer à la NYU. 3 mois. Va, dit Julien. Mais ses yeux trahissaient la peur. Théo et moi t'attendrons. J'ai hésité. Mais l'opportunité était unique. À JFK. Théo a agité la main, papa Alex. Ramène des bonbons. New York m'a avalé, Manhattan frénétique. Galerie de Chelsea. Nuit à peindre sous les néons de Brooklyn. Les appels quotidiens avec Julien et Théo étaient mon oxygène, on t'aime. Rentre vite. Mais à mi-parcours. Une crise, Théo a fait une fièvre carabinée. Hospitalisé pour une infection banale. Julien. Paniqué seul. M'a appelé en larmes, viens. Alex. J'ai besoin de toi. J'ai annulé tout. Pris le premier vol. Atterrissant à Orly sous la pluie. À l'hôpital Necker. Théo dormait paisiblement. Julien affaissé dans un fauteuil. Je n'y arrive pas sans toi. A-t-il avoué. Nous avons veillé ensemble. Et le lendemain? Théo s'est réveillé riant, papa Julien a chanté faux. Ce soir-là. Rentré. Nous avons tenu une réunion de famille, Théo endormi. Nous deux avec du vin. Listant nos forces. On est une équipe. Ai-je dit? Julien a hoché, oui. Et Théo nous rend plus forts. New York attendrait, j'ai prolongé mon workshop en remote. Priorisons-nous. L'été fut idyllique, vacances en Bretagne avec Théo. Château de sable et légendes de marins. Mais septembre apporta une ombre, la grand-mère de Théo. Sa seule famille restante. Une Bretonne revêche de Quiberon. Contesta l'adoption. Un couple d'hommes? Pas convenable. L'avocate batailla. Audience tendue au tribunal de Paris. Où des experts témoignèrent de notre stabilité. Julien. Théo sur les genoux. Supplia le juge, c'est notre fils. Ne nous le prenez pas. Le verdict, en notre faveur. La grand-mère, vaincue, envoya une lettre, pour le bien de l'enfant. Soulagé. Nous avons fêté à la Tour Eiffel. Illuminé pour la fête de la musique. Théo dansait entre nous. Inconscient des tempêtes. L'automne vit Julien publier son premier livre, Fatigué mais amoureux. Mémoire sur le VIH et la parentalité queer. Best-seller surprise. Moi? Inspiré.
Je créais une série pour enfants sur les familles arc-en-ciel. Noël. Avec Théo déballant ses cadeaux, fut magique. Mais une lettre de mon père, je veux connaître mon petit-fils. Hésitant, nous l'avons invité à Paris. Le déjeuner au café de Flore fut maladroit. Mais Théo, est-ce question innocente, tes grands-pères ont brisé la glace. Oui. Petit. Et fier. 2029. Nos 10 ans d'amour approchaient. Mais le destin testa notre unité une fois de plus. En mars, Julien reçut un diagnostic secondaire, une neuropathie liée au VIH. Des picotements dans les mains qui menaçaient son art. Je ne pourrais plus peindre. Gémit-il. Spécialiste à la PHP. Physiothérapie. Et moi. Son pilier. Massant ses doigts chaque soir. Théo, sentant la tension, dessinait des mains magiques pour papa Julien. Pour le distraire, j'organisais un voyage à Venise. Non. Attends. Restons en France, à la côte basque. Biarritz. Avec ses vagues surfantes et ses villas basques. Théo apprit à nager. Julien peignit avec les pieds, rire. Et nous nous baignâmes nus au clair de lune. Merci de ne pas me lâcher, murmura-t-il. Jamais, répondis-je. Mais le vrai défi fut professionnel, mon éditeur proposa un contrat pour un graphic novel autobiographique. 7 ans et plus, sur notre saga. Julien hésita, et si ça rouvre les blessures? Mais Théo? 7 ans maintenant? Dis, raconte. Papa. Pour aider les autres. Écriture fiévreuse. Nuit à relire ensemble. Et lancement en octobre au Salon du Livre de Paris. Foule immense. Dédicace émue. Et un journaliste du Monde, votre histoire prouve que l'amour queer est indestructible. Pourtant, la célébrité attira un fantôme, Lucas. L'Allemand contacta Julien via LinkedIn, félicitations pour le livre. Souvenir doux. Julien me montra immédiatement. Et nous rîmes, le passé est clos. Mais intérieurement, une pointe de doute. Pour exorciser. Nous partîmes en road trip, de Paris à la Loire. Château et vignoble. Théo racontant des blagues nulles. L'hiver apporta la joie, TOS première école. Un établissement inclusif dans le 20e. Où il fit des amis fiers de ses deux papas. Julien. Remis de sa neuropathie grâce à un nouveau traitement. Reprit la peinture. Exposant à la FIAC. Moi. Le livre fut traduit en anglais. Ouvrant des portes internationales. Printemps 2030. Nos 10 ans, une cérémonie renouvelée à la mairie. Avec Théo porteur des alliances. Famille réunie. Lucas en maître de cérémonie hilarant. 10 ans de supplication et d'amour. Tosté-je. Julien répondit, et l'infini devant. Mais l'été révéla une surprise, Julien. Après un check-up, apprit que son VIH était en rémission quasi totale. Grâce à toi. À nous. Fête à la maison. Avec feux d'artifice illégaux sur le balcon. 2032. 2 ans plus tard. Notre vie était un équilibre précaire mais beau. Théo. 9 ans. Excellait en dessin, mon héritage. Et Julien enseignait l'art queer à l'université Sorbonne. Moi.
Auteur nomade. Voyageait pour conférences. Mais toujours rentrait pour les dîners familiaux. Une crise mineure, Théo. Taquiné à l'école pour pas de maman. Rentra en larmes. Nous parlâmes. Ces mots, chaque famille est unique. Comme un tableau. Pour l'été, un périple en train, Paris-Lyon-Marseille. Reliant nos racines. À Lyon, ma mère nous gâta de quenelle, à Marseille. Calanque et bouillabaisse. Théo demanda, pourquoi on s'aime? Papa? Julien répondit, parce qu'on choisit chaque jour. L'automne? Une offre tentante, poste à Toronto pour Julien. Famille inclusive là-bas. Débat houleux, où on reste. Ancré. On choisit Paris. Notre cœur. Hiver 2033. TOS anniversaire, surprise. Un petit frère adoptif. Un bébé de 2 ans nommé Lucas. Aux yeux bruns comme Julien. Double parentalité. Chaos joyeux. Mais notre amour intact. Année filant. 2035, Théo adolescent rebelle. Lucas espiègle. Nous. Grisonnant. Main dans la main à la Pride. Symbole vivant. Aujourd'hui. 2040. 17 ans après le « fatigué ». Julien me regarde, merci de m'avoir laissé supplier. Je souris, et toi? De m'avoir aimé malgré tout. Notre histoire. Un témoignage humaniste, l'amour LGBT. Kitsch. Dramatique. Triomphe par la vulnérabilité partagée.